Быйыл нэһилиэк олохтоохторун сүбэ мунньаҕынан Кыайыы 80 сылын көрсө Кыайыы болуоссатын кэҥэтии уонна тупсарыы ыытыллыбыт. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Норуот суруйааччыта Амма Аччыгыйа аатын сүгэр Харбалаахтааҕы үөрэх холбоһугун бары кылаастара Харбалаах ытык сирдэрэ диэн бырайыакка кыттыһаллар. Ол сүнньүнэн хас биирдии кылаас түөлбэтин кэрэ-бэлиэ сиригэр сыһыарыллан, көрөр-истэр устуоруйатын үөрэтэр. Ону бастакы класстан ол 11 класска дылы үөрэтэбит, атын-атын сирдэр. Тохсус класстар именно бу Кыайыы полосатын ылабыт. Аха. Сайын аайы сибэкки олордубут, бу краскага игин кыттыһабыт, ыраһын көрөбүт. Харбалаах тэриллибит бастакы сылларыгар тутуллубут бу Кыайыы болуоссатын кэнники күрүөтүн-хаһаатын тупсаран, эбии стендэлэри туруортаан саҥардыбыттар. Бэйэ көҕүлэһэннэри өйүүр программа иитинэн, Кыайыы 80 сылыгар манна сүгүрүйүү уота сандаарыаҕа, маны тэҥэ Кыайыыны уһансыбыт Харбалаах ытык дьонун үйэтитэр стелла аһыллыаҕа. Ону олохтоох дьоннор эмиэ бары софинансирование биэрбиттэрэ, ону таһынан спонсордар, администрация уонна ол түмүгэр конкурсу кыайаммыт 2 миллион 700 сууманы ылбыппыт. Конкурса буллаҕына хаас буолбута. Ону эдэр урбаанньыт Оконешников Роман Иванович диэн Чурапчыттан төрүттээх куоракка үлэлии олорор эдэр уол ылбыта. Кини ылан булан тон үчүгэй баҕайытык үлэлээтэ. Аты суолбут иҥин хааччахтаатар даҕаны үрдээҕин кыһаллан наһаа качественнайдык үчүгэйдик оҥордулар. Бу саҥа стелаҕа билиҥҥи ааҕыынан 142 тыыл бэтэрээнин, 41 сэрии бэтэрээнин уонна 88 сэрии кэмин оҕотун мөссүөннэрэ үйэтийэ кэккэлиэхтэрэ. Хас биирдии киһи дьылҕатын көрдүүр, ирдэһэр үлэни кыраайы үөрэтэр хамыыһыйа сыл устата ыытта. Сэриигэ барбыттар ахсааннарыгар төрүттэн, төҥүттэттэн ыҥырыллыбыттары сэргэ кэнники манна кэлэн олохсуйан, Харбалааҕы дойду оҥостубуттары эмиэ киллэрбиттэр. Төрүккэ баар харын ыччаттар 18-таах, 19-таах хүлбэлэх оҕолор 42 сылтан армия ыҥырыллаллар. Холорун биһи Харбалаах бу хаҥа бөһүөлэк. Ол иһин биһи бэтэрээннэрбит суохтар. Бу манна кэлэн олорбут дьоннорбут биһиэхэ бэтэрээн. Биһи билигин 41 киһини бэтэрээннээхпит диэн ааттыыбыт. Ырыаҕа ылланар тырымна суоттардаах Харбалаах түмсэр сайдар, кэскилигэр анаан үйэлээх үлэни сүрүннүүр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Харбалаах, Таатта.